Время новостей на РЕН-ТВ, в студии Илья Корякин. Здравствуйте. Прямо сейчас коротко о главных темах этого выпуска. Ормузский тупик. 10 дней мира между Ираном и США сожжены. Ближний Восток снова полыхает. Драма в плей-офф. Пока Месси плакал, главу ФИФА прижали к стене после звонка Трампа. Цифровой удар по ядовитому захватчику. Найдено новое оружие против опасного борщевика. Десятки мощных взрывов раздались этой ночью в Киеве. Российская армия нанесла групповой удар высокоточным оружием наземного базирования по критической военной инфраструктуре. А в результате на местах возникли масштабные пожары. На некоторых даже слышны повторные детонации. В результате поражено промышленное предприятие компании Samsung Украина, где производили и хранили крылатые ракеты «Фламинго». В самом центре украинской столицы наши войска ударили по комбинату «Киев-Метрострой», в котором собирались БПЛА. Мощными пожарами были охвачены и окраины Киева, районы Вишнево и Деснянский, где на этой неделе уже были поражены крупнейшие склады боеприпасов. Также атакована киевская ТЭЦ-6. В Одессе уничтожена колонна топливозаправщиков ВСУ в районе подземного хранилища горюче-смазочных материалов. Активные боевые действия сейчас развернулись в городских застройках Дружковки и Алексеева. Дружковки – это ключевой логистический узел в ДНР после Константиновки. Там уничтожено сразу несколько вражеских пунктов управления БПЛА. Российские военные филигранно отработали по этим целям, залетая через двери и окна и поражая технику и живую силу. Еще несколько разрозненных вражеских группировок на этом участке наша разведка выследила прямо на маршрутах движения. Все они были уничтожены точными ударами с воздуха. Ближний Восток этой ночью заполыхал с новой силой. США нанесли серию ударов по Ирану. Бомбардировка по всему побережью Ормузского пролива. Атакован главный порт Исламской республики Бандер-Аббас. Всего, по данным Центкома, поражены 80 целей. Это системы ПВО, ракетные склады и пункты запуска беспилотников. Иранская пресса сообщает о раненых среди гражданских. И этот обстрел стал самым мощным с момента остановки горячей фазы войны. Формальная причина возобновления боевых действий – ответ на атаки Ирана против коммерческих судов. При этом президент США в этот раз не наблюдал за ходом операции своего ситуационного центра. Он сейчас находится в непосредственной близости от региона в Турции на саммите НАТО. Новый виток эскалации в регионе уже вызвал резкий рост цен на мировых рынках. Особенно нервно они отреагировали на решение Вашингтона запретить любые операции с нефтью из Ирана. Его приняли одновременно с нанесением удара. Всего за несколько минут стоимость черного золота взлетела на 3%. Прямо сейчас баррель марки WTI торгуется выше $72. Брент выше 76. И это максимальные показатели середины июня. После заключения меморандума между США и Ираном нефть 3 недели подряд теряла в цене. Также растет и стоимость природного газа. Ночью она преодолевала отметку в $570 за 1000 кубометров. На всего несколько часов назад Тегеран нанес ответные удары по важнейшим американским базам. Были атакованы десятки военных объектов в разных странах. Как Ближний Восток пережил одну из самых драматичных ночей за последние недели, следил мой коллега Алексей Полторанин. Он передает из Тегерана. Американские удары этой ночью пришлись по югу Ирана. Это самая мощная атака США после подписания меморандума между сторонами. В конце июня Америка уже предпринимала попытки нанести удары, но нынешняя волна намного масштабнее. По информации Центрального командования США, это был ответ на атаки Ирана на 3 коммерческих судна в Ормузском проливе. Всего, по данным иранской прессы, прогремело 19 взрывов. 7 в городе Сирик, по 6 в порту Бендер-Аббас и на острове Кешмы. Спикер иранского парламента Мохаммед Багер Галибаф, один из основных переговорщиков от Исламской республики, обвинил США в нарушении всех соглашений. Новые удары осудили и в МИД Ирана. Мы возлагаем на США ответственность за нарушение меморандума о взаимопонимании. Мы примем все меры, которые сочтем необходимыми для защиты наших интересов и национальной безопасности. Поражены системы ПВО, радиолокационные станции, противокорабельные ракетные комплексы и более 60 катеров КСИР. В ответ корпус стражи Исламской революции нанес удары, как утверждают, по 85 военным объектам США. В Бахрейне по порту Халифа бин Сальман, 5-й военной морской базе, авиабазе Аль-Али-Салем в Кувейте сбит беспилотник МК-9. Новые удары наносятся на фоне масштабной церемонии похорон с верховным
верховным лидером Али Хаминеи. По разным оценкам с ним прощаются до 20 миллионов человек. Ранее Дональд Трамп заявлял, что стороны договорились взять недельную паузу в боевых действиях на время похорон. При этом говорил, что американские военные могли бы уничтожить все руководство Ирана, собравшееся на церемонии прощания с аятоллой. Сами похороны верховного лидера сегодня проходят в Ираке, в религиозных центрах Наджаф и Кербела. Алексей Полторанин, Михаил Комиссаров и Анастасия Белкина. «Известия» специально для РЕН-ТВ. И вот кадры, которые мы получаем в режиме реального времени. Десятки тысяч жителей Ирака собираются на улицах, чтобы попрощаться с верховным лидером Ирана Али Хаминеи. Ради этого Тегеран специально отправил гроб с телом аятоллы в соседнюю страну, где исторически сильно шиитское меньшинство, тесно связанное с Исламской республикой. Власти Ирака объявили выходной, чтобы все желающие смогли почтить память погибшего. Ну а уже завтра покойного духовного лидера привезут в его родной город Мешхед, где и пройдет погребение. Финский президент Александр Стуб признал, что Киев бьет по российским детям. Потом, правда, тут же сделал вид, что оговорился. Конфликт слишком быстро приближается к их дому. Наносятся удары по Санкт-Петербургу, Москве и Крыму. И они бьют по детям. То есть не по ним непосредственно, но затрагивают их летние каникулы. А еще накануне Стуб призывал Киев увеличить количество ударов по российской территории. Он отметил, что Европа продолжит наращивать давление и снабжать Украину вооружением, технологиями и разведданными. А также проговорился, что ЕС не остановит даже риск ядерной эскалации. Во Франции стал известен первый кандидат на грядущих выборах президента. Им стала Марин Ле Пен, самая популярная в стране женщина-политик. Накануне ее допустили до участия в выборах, хотя до сих пор несколько лет отказывали ей в этом конституционном праве. Против нее открывали судебные дела, которые сама она называла политическим преследованием. И именно на ней европейские власти пытались испытать новые технологии борьбы с неугодной оппозицией, которые теперь применяют и в других странах. Виталий Чищухин все расскажет. Оппозиция на коротком поводке. О какой же стране речь идет? Франция. Суд оставил Марин Ле Пен дорогу к выборам, но теперь вместе с такими розовыми костюмами она будет должна носить электронный браслет. Вступай в президентскую гонку, но под надзором. Не приговор, а политическое унижение. И все же она принимает вызов. Да, я заявляю, что являюсь кандидатом на президентских выборах. Но что если и Макрон продолжит свое сражение с ней? Даже ее возможный преемник и запасной кандидат Жордан Бардella тоже под присмотром. Вокруг национального объединения новые обыски и все те же расследования. Общая европейская практика борьбы с неугодными, когда демократию оборачивают в судебную мантию. И вроде бы все законно. Французское правосудие действует предвзято, поскольку мы уже видели похожие дела в отношении представителей других политических сил. Эта система политически ангажирована. В Брюсселе и Страсбурге абсолютно по тем же лекалам запускают проверку неудобной правой партии Европы суверенных наций на соответствие базовым ценностям ЕС. Кто бы говорил, избиратели уже проголосовали, мандаты получены, но теперь независимым политикам предлагают пройти еще один контроль в Европарламенте, где большинство, как известно, у коллективной Урсулы фон дер Ляйен. Этот запрос — фактическое признание банкротства заявителей. Так называемые старые партии просто пытаются помешать новой успешной силе. И это также свидетельство их тоталитарного мышления. Они не способны аргументированно поспевать за этим конкурентом. Поэтому запреты, запреты, запреты. Но если сам Евросоюз использует еще хотя бы бюрократические препоны, в Германии борьба с правыми перерастает в уличное насилие. Съезд партии АДГ в Эрфурте под давлением десятков тысяч явно же вписаны в систему левых экстремистов, пытаются сорвать мероприятия, устраивают столкновения с полицией, нападают на журналистов. Но в официальном Берлине опасаются не то что даже победы правых в восточных землях. Там у них традиционный электорат. Местные выборы могут снова стать стартовой площадкой для всей Германии, а не какой-то разовой избирательной аномалией. Альтернатива для Германии и так уже вторая партия по итогам последних выборов в Бундестаг и первая сила по свежим федеральным опросам. И чем выше рейтинг АДГ, тем громче разговоры, как ее еще от чего-то изолировать и оградить. Я испытываю серьезную тревогу из-за возможного исхода этих выборов. Мы уже сейчас внимательно изучаем вопрос о том, кому можно предоставлять доступ к секретной информации. Это наша обязанность, поскольку речь идет о безопасности страны. И вот уже в Великобритании свой вариант той же схемы. Под ударом архитекторы Брексит. Найджел Фарадж, человек, который годами раскачивал британскую политику и вывел страну из Евросоюза, обвиняется теперь в сомнительном спонсорстве и незадекларированных подарках. У меня складывается впечатление, что истеблишмент понял, честным
путем нас победить невозможно, поэтому он решил использовать грязные методы. Фарадж демонстративно сдает мандат, но, как и Ле Пен, не сдается сам и объявляет довыборы в своем округе, превращая их в еще один плебисцит действующей власти. Сам факт показателен. Лидер партии, который обгоняет и лейбористов, и Тори, вынужден заново доказывать свое право находиться в британском парламенте. И все это на фоне премьерской чехарды, когда Стармер уходит, Бернем готовится к Даунинг-стрит, но до этого-то были Сунак, Траст, Джонсон, Мэй, Кэмерон. Система делает рокировки внутри самой себя. Имена меняются, курс нет. Только тех, кто приходит в их леволиберальную систему извне, встречают расследованиями, обвинениями в экстремизме, обвешивают браслетами, судами и кампаниями на уничтожение. Виталий Чищухин, Маргарита Косев, Игорь Долматов, Тимофей Добров и Анастасия Литвинчук. Европейское бюро известий специально для РЕН-ТВ. Куба сейчас переживает самый масштабный за последние несколько лет блэкаут. Без света остались почти 10 миллионов жителей острова. С таким глубоким энергетическим кризисом страна столкнулась из-за действий США, которые ввели нефтяную блокаду в отношении республики. Прекратить рестрикции на заседании Генассамблеи ООН призвал министр внутренних дел России Владимир Колокольцев. Прикрываясь громкими заявлениями о якобы заботе о благополучии населения острова, США де-факто реализует циничную стратегию по свержению неугодного политического строя, не считаясь с невыносимыми лишениями и страданиями миллионов кубинских граждан. Глава МВД также заявил, что Россия в этом году выделит $2 миллиона на гуманитарную поддержку Кубы. Причем помощь не ограничивается единовременными поставками. Москва также финансирует долгосрочные программы, направленные на стабильное обеспечение продовольствием. Всего с 2018 года на гуманитарные проекты было направлено $18 миллионов. Сотни ядовитых змей, среди которых есть даже кобры, заполонили китайскую провинцию Гуанси, переживающую сейчас масштабный потоп после рекордных ливней. Они вырвались на свободу, когда мощным паводком смыло местные серпентарии. Выглядит это действительно жутко, причем угроза более чем реальна. Рептилии сейчас голодные и в поисках еды стали особенно агрессивными. От нападения уже пострадал как минимум один местный житель. Некоторые пытаются поймать змею в рыбацкие сети или даже просто палками, что смертельно опасно. Похоже, сама природа устроила передышку в борьбе с лесными пожарами в Красноярском крае. Спустя месяц новых возгораний стало появляться примерно в 2 раза меньше. Сразу в нескольких районах спала жара, которая держалась на уровне 30 градусов и выше. Сейчас же в регион пришел холодный фронт со стороны Северного Ледовитого океана. Сухие грозы прекратились. Однако, по прогнозам, такая погода продержится недолго. Уже к концу недели температура вновь начнет расти. На тушение очагов в Красноярском крае направлены почти 1000 специалистов из 8 регионов Дальнего Востока, Сибири, Урала и Северо-Запада. Почти за месяц удалось ликвидировать более 500 пожаров. Российские инженеры нашли новый способ борьбы с одним из самых опасных сорняков – борщевиком. Благодаря этой разработке ядовитые растения будут не только выслеживать с помощью искусственного интеллекта, но еще точечно уничтожать с воздуха. Такая технология позволит сэкономить время, а еще защитить население. Одной из первых уникальную методику изучила Анастасия Харченко. Трава у дома здесь и не снится, потому что растет прямо под окнами, да еще и в виде опасного борщевика. Вот такие ожоги можно получить при контакте с этим растением, а вывести его крайне трудно. Его корни уходят глубоко в почву, а семена быстро распространяются на большие территории. Особенно проблемными по распространению борщевика в России считается Пермский край, Московская, Псковская, Калужская и Вологодская области, юг страны, северо-запад и часть Поволжья. Причем приживается он практически везде, растение коварное. Я сначала вообще обрадовалась, что такое красивое растение выросло. А потом, когда узнал, что это борщевик, конечно уж, мало радости. Этот сорняк часто можно встретить на сельскохозяйственных полях. Вручную убрать такие плантации просто нереально. А распылять гербицид на всю площадь может быть опасно для культурных растений и окружающей среды. Способы борьбы с борщевиком постоянно модернизируют. Сейчас его выслеживают даже из космоса и с помощью искусственного интеллекта. Для точечной обработки сельхозугодий российские инженеры Московского авиационного института разработали специальную умную форсунку. Известиям ее презентовали одним из первых. Устройство, которое вносит удобрения с конкретными параметрами, то есть с конкретным диаметром капли, на конкретную ширину факела распыла, с конкретным расходом литров в минуту. Это устройство можно будет использовать и для удобрений растений, и даже для обработки зданий и самолетов противообледенительной жидкостью. Но первостепенная его задача – уничтожение сорняков, в частности борщевика. И эта форсунка сможет наносить гербицид точечно. Казалось бы, такая маленькая вещь, но польза огромная. Именно от этой форсунки зависит, попадет ли химикат точно в сорняк
или окажется на соседних растениях. Она крепится вот сюда, на дрон. Размер капель и ширина распыления регулируются под каждую конкретную задачу. Без беспилотников сейчас уже даже сложно представить сельское хозяйство. Вот так, например, с их помощью выявляют сорняки. Сначала дроны снимают поле на видео, а затем на компьютере анализируют и выделяют нужную растительность. И тут в ход идут уже другие беспилотники, на которые как раз и можно прикрепить форсунку. Ей задают программу, по которой она выполняет спецзадачу. В этом случае точечно распыляет химикаты на борщевик. Такой способ экономит и время, потому что сейчас борщевик в основном убирают вручную или с помощью газонокосилок. А дроны можно будет использовать и в труднодоступных местах, и при обработке придомовых территорий. Действительно, пока эффективных способов нет, чтобы его полностью исключить. Он появляется где-то в новых местах, в старых местах растет. Он повреждает не только кожу, но еще и бьет по карману. По закону борщевик считается инвазивным растением, и его нужно устранять. А штраф за его наличие на участке может быть от 20 до 700 тысяч рублей. В крайнем случае у собственника могут даже отобрать землю. Вначале идут предупреждения, что требуем в течение 10 дней избавить, например, участок от этого самого борщевика. Если отсутствует понятие, где находится собственник или арендатор или кто-то еще, в этом случае имеет право это сделать без участия собственника. Для поиска нарушителей проводят рейды. Растения ищут и с помощью камер со встроенной нейросетью. Разрабатывают специальные гербициды. Пока дроны с умными форсунками только вводят в обиход, самым доступным способом борьбы с сорняком остается ручная обработка. Так убирать его сложнее, но все-таки штраф за борщевик может грозить реальный. Впрочем, как и ожоги от него. Анастасия Харченко, Дарья Емикеева, Алексей Евдоков. Известия специально для РЕН-ТВ. Новые меры защиты покупателей хотят ввести на рынке недвижимости. Как выяснили «Известия», власти намерены запретить завышать цены на жилье при его приобретении в рассрочку. Дело в том, что многие застройщики используют такой способ, как маркетинговый ход, а реальная разница между оплатой разом или частями достигает 20%. Кроме того, договоры часто составлены настолько сложно, что клиенты не всегда понимают все детали сделки. Основной риск в том, что покупатель может внести первоначальный платеж, но в итоге не получить квартиру, если не сумеет собрать всю необходимую сумму к моменту ее оформления в собственность. Поэтому, помимо ограничения стоимости рассрочки, планируют установить предельный размер штрафов за задолженность. Алые паруса в этом году установили рекорд. Легендарный праздник выпускников увидело более 48 миллионов человек. Впервые в истории Пятый канал обеспечил синхронный перевод на 3 иностранных языка – английский, китайский и вьетнамский. Это сделало водно-пиротехническое шоу в Петербурге по-настоящему глобальным культурным событием. Его увидели зрители по всему миру. Трансляцию праздника вели на ресурсах наших международных партнеров с многомиллионным совокупным охватом. А совокупный телевизионный охват в России и странах СНГ – 28,2 миллиона. В интернете количество просмотров превысило 20 миллионов. Отдельного внимания заслуживает успех в социальных сетях. В «Одноклассниках» установлен исторический рекорд. Праздник «Алые паруса» после многолетнего перерыва был возрожден в 2005 году по инициативе Акционерного банка «Россия», правительства Санкт-Петербурга и Пятого канала. И с тех пор остается одним из самых масштабных и ожидаемых событий в России и мире. Почти 150 тысяч выпускников приступили к пересдаче ЕГЭ. Они могут выбрать один из предметов. Сегодня проводятся госэкзамены по физике, химии, информатике, литературе, русскому и иностранным языкам. А завтра будут принимать базовую и профильную тематику, обществознание, историю, биологию, географию, а также устную часть иностранных языков. В Рособорнадзоре сообщили, что в этом году такой возможностью воспользовались на 6 тысяч человек больше, чем годом ранее. И напомнили, что прежний результат аннулируется, а засчитают только последний, даже если школьник наберет меньше баллов. Свой шанс пересдать главный экзамен в жизни сегодня очень хочет получить школьник, который еще не успел доучиться до выпускного класса, но обязательно вернется за парту, как только победит болезнь. Ярослав из Севастополя знает, что в этой борьбе он точно не один и что все самое страшное скоро будет позади. Игорь Балдин о том, как должны осуществляться детские мечты. Перерыв между одной химиотерапией и другой. Всего пару дней, чтобы немного прийти в себя, поболтать, поиграть, собрать что-нибудь из конструктора, да и просто помечтать вместе. Когда нас выпишут на дневной стационар, давай все-таки осуществим нашу мечту и прогуляемся по Питеру. Ярославу 12. До 10 он не знал бед, рос в Севастополе, любил гонять на велосипеде, купаться в море. Но весной 24-го все вдруг изменилось. Резко. Буквально за несколько дней. Появилась слабость, быстрая утомляемость. Таким моментом, после которого уже была вызвана скорая, это боль в пояснице, которая ничем там такими доступными в домашних условиях средствами не обезболивалась. На медицинском вертолете мальчика доставили в Краснодар. Результаты анализов шокировали родителей.
Острый лимфобластный лейкоз – это рак крови. На сколько баллов усталость? На 4 из 5. С кровотоком раковые клетки разносятся по всему. আসসালামু আলাইকুম প্রিয় বন্ধুরা, সবাই কেমন আছেন? যে সন্ধ্যে আড্ডায় রিনা বিবি চলে আসলাম লাইভে। আপনারা ফ্রি থাকলে অবশ্যই একটু যুক্ত হয়ে যাবেন। জীবন ফুরিয়ে যাবে, ভালোবাসা ফুরাবে না, আমার জীবন। বন্ধুরা ফ্রি থাকলে অবশ্যই লাইভে একটু যুক্ত হয়ে যাবেন ঝটপট। খুব অল্প সময় লাইভ করবো, বেশিক্ষণ লাইভ করবো না। এক লগে তো এগুলো হাজারটাই সবাই বান্ধবী জামাই কেড়ে নেই। যা আমি গাইতে গেছিলাম, অনেক অসুস্থ ছিলাম। তুই আমার হাতে স্বামী করে ধরছিস, আমরা দুইজন আগের রুমে তো থাকে, বলতিস না আমি জানি নাকি না। বলতে পারো তুমি বন্ধু, আমি বলি না আমার সোনা বন্ধু রে, তুমি কোথায় রইলা সোনা বন্ধু রে, তুমি কোথায় রইলা। দিনে রাতে খুঁজা মরি, দিনে রাতে খুঁজা মরি, আমি তোমারে আমার সোনা বন্ধু রে, তুমি কোথায় রইলা। আমাদের রঞ্জু ইসলাম চলে এসেছেন, অসংখ্য ধন্যবাদ। আমি আয়শা পড়েছি আপু, আমার সালাম দেবেন। ওয়ালাইকুম আসসালাম প্রিয় ভাই, আপনাকেও সালাম দিলাম। আসসালামু আলাইকুম, কেমন আছেন অবশ্যই জানাবেন। আমাদের রঞ্জু ভাই অসংখ্য ধন্যবাদ ফার্স্ট কমেন্ট করার জন্য, অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। আমি জুন শেখ, আই লাভ ইউ, লাভ ইউ প্রিয় ভাই, ধন্যবাদ। ফেসবুক প্ল্যাটফর্ম মানে ভালোবাসার জায়গা, সবাই সবার বন্ধু হিসেবে, ফ্রেন্ড ফলোয়ার হিসেবে ভালোবাসতে পারি, স্বাভাবিক। যাই হোক, সবাই কেমন আছেন অবশ্যই একটু জানাবেন। বাবা আজকে বাতাস হইতেছে কে? আসলে আমরা প্রবাসী জীবন, ঘরের ভিতর কিন্তু লাইভ করতে পারি না, রুমের বাইরে চলে আসতে হয় আমাদের লাইভে। সবাই কেমন আছেন অবশ্যই একটু জানাবেন কমেন্টের মাধ্যমে। মিলন রহমান চলে এসেছেন, কি খবর বিদেশি কোম্পানি? ও মা গো মা, আলহামদুলিল্লাহ প্রিয় ভাই, অসংখ্য ধন্যবাদ মিলন ভাই লাইভে যুক্ত হওয়ার জন্য, অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। কেমন আছেন মিলন ভাই অবশ্যই জানাবেন। ডাইরেক্ট বলে দিল না, এটা লাইভ দেখার জন্য আসেনি, তারা মজা করার জন্য আসে। তারা লাইভের সৌন্দর্যটা তারা নষ্ট করার জন্য আসে কিছু কিছু মানুষ, এটা স্বাভাবিক, সমস্যা নাই। সবকিছু মাইন্ডে নিলে চলবো না, কারণ সবার মাইন্ড এক নয়। কোথায় কোন কথা বলতে হয় তারা নিজেরাই জানে না, তাদের শিক্ষার অভাব। বন্ধুরে দেখা দাও না, কথা কোন রইলা কুন্দারে, বন্ধুরে আপনার জন্য শুভকামনা রইল। মিলন ভাই দেখেছেন, আপনার জন্য শুভকামনা রইল আপা। আলহামদুলিল্লাহ প্রিয় ভাই, আপনার জন্য অনেক অনেক ভালোবাসা রইল। কোথায় তিনি আমার লাইভে যুক্ত হয়েছেন অবশ্যই জানাবেন। বাংলাদেশ থেকে না দেশের বাইরে থাকেন আমার মতো প্রবাসী, অবশ্যই জানাবেন। আলহামদুলিল্লাহ ভালো আছি আপা, ধন্যবাদ প্রিয় ভাই, ভালো থাকার জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ। দোয়া করি সবার জন্য, দেশি বিদেশি সবার সকল মানুষের জন্য দোয়া করি, সবার জন্য
সুস্থ থাকে, ভালো থাকে। কারণ আমরা যারা প্রবাসী থাকি বা দেশে থাকি, প্রচন্ড গরম যাচ্ছে। সবাই যেন রহমত করে আল্লাহ সবার উপরে, কারণ এই গরমের মাঝে সবার শরীরটা যেন সুস্থ থাকে। কারণ বিদেশে বেশিরভাগ মানুষই বাইরে কাজ করে, রড মিস্ত্রি কাজ করে, বিল্ডিং এর কাজ করে, তাদের অনেক কষ্ট হচ্ছে। যতটা তাপমাত্রা বর্তমানে সৌদি আরব, জর্ডান, কাতার, দুবাই, প্রচুর প্রচুর তাপমাত্রা। আলহামদুলিল্লাহ ভালো আছি আপা। আপনি কোন দেশে আছেন আপা? মেহরাজ রাজ এন্টারপ্রাইজ। আমি জর্ডানের প্রবাসী প্রিয় ভাই। আপনি কোথায় থেকে আমার লাইভে যুক্ত হয়েছেন? অসংখ্য ধন্যবাদ প্রিয় ভাই, লাইভে যুক্ত হওয়ার জন্য, সুন্দর কোনো একটা উপহার দেওয়ার জন্য। মিলন ভাই লিখেছেন জয়পুরহাট জেলা। ও তাই, ধন্যবাদ প্রিয় ভাই, আমাদের উত্তরবঙ্গের মানুষ, অসংখ্য ধন্যবাদ। আমার বাড়ি নওগাঁ জেলা। জীবন ফুরিয়ে যাবে ভালোবাসা। প্রতিদিন লাইভে আসতে পারি না, একটু অল্প সময়, অনেকদিন পরেই লাইভে আসা পড়ে, কারণ আমরা ডিউটিতে থাকি। মাঝে সাঝে একটু লাইভে দেখি, ফ্রেন্ড ফলোয়ারের সাথে আমাদের একটু সরাসরি কথাবার্তা হয়, এই জন্য লাইভে আসা। লাইভে আসলে ফ্রেন্ড ফলোয়ারের সাথে সরাসরি কথা হয়। মামুন খান হাই লিখছেন। এখন কি জর্ডান রাত 8টা বাজে? না, রাত 8টা বাজে না, সন্ধ্যা 7টা বাজে। আমি দক্ষিণ আফ্রিকা আছি। ও, অসংখ্য ধন্যবাদ ভাইয়া। দক্ষিণ আফ্রিকার যুদ্ধ শেষ হয়েছে, ওখানে তো অনেক সমস্যা হয়। প্রিয় ভাই, সাবধানে থাকবেন আপনি, কারণ কোন দেশে কখন কি শুরু হয় আমরা নিজেরাও কইতে পারি না, কারণ বিদেশ আর দেশ অনেক পার্থক্য। মন্টু ভাই দেখতেছি, মন্টু ভাই আমার লাইভে এসেছে। ভুলে যদি যাও তুমি এই আমাকে, পারবে না ভুলে যেতে স্মৃতিগুলোকে। চোখেরই জলে লিখা কত যে কবিতা, ঝরে পড়ে প্রতিদিন তোমারই নামে। তুমি আমার, আমি তোমার, তুমি ছাড়াই আমি নাই। মরণ যদি আসে কবু একসাথে মরতে চাই, মরণ যদি আসে কবু একসাথে মরতে চাই। তুমি আমার, আমি তোমার, তুমি ছাড়া আমি নাই। মরণ যদি আসে কবু একসাথে মরতে চাই, মরণ যদি আসে কবু একসাথে মরতে চাই। আসুক না যত হাজারো বিপদ, আসুক যত। মামুন খান, হ্যালো আপু, এখন কি আপনার অফিস ছুটি? হ্যাঁ ভাইয়া, আমার অফিস ছুটি হয়েছে আরো 1 ঘন্টা আগে। আমার বাংলাদেশ টাইম রাত 9টা বাজে আমার ডিউটি শেষ হয়। বর্তমানে ডিউটিটা কম হচ্ছে, ওভারটাইম নাই, সেই জন্য। আর যখন ওভারটাইম হবে তখন বাংলাদেশ টাইম রাত 11:30টায় লাইভে আসি। আর এখন ডিউটি কম, রাত 10টায় 10 মিনিটে লাইভে আসলাম আজকে। রঞ্জু কেমন আছো অবশ্যই জানাবা। ওয়াশিং করতেছে সবাই, একটু ট্যাপ ট্যাপ, যারা আছেন একটু ট্যাপ ট্যাপ করেন, ওয়াশিংটা একটু বাড়ান। আমাদের রঞ্জু অনেক ট্যাপ ট্যাপ করতেছে, দেখতেছি। এসিলে আমার বলো না তুমি, আছি তো আগেরই মতো এখনো আমি। লাইনে আইছেন আর নেটওয়ার্ক অনেক সমস্যা। ও তাই, আমি লাইভে আইছি আর আপনার নেটের সমস্যা, এটাই তো ভাগ্য।
রিনা বিবির ভাগ্য ভালো তো সেই জন্য ভাই, যেখানে হাত দেয় সেখানে আগে পুড়ে ছায়াকার হয়, বুঝছেন? এই মতো ভাগ্য রিনার, এই মতো ভাগ্য কয়জনের আছে? গাছটি হলো সবুজ বরণ, ফুলটি হলো লাল, তোমার আমার ভালোবাসা, তোমার আমার ভালোবাসা থাকবে চিরকাল রে বন্ধু, থাকবে চিরকাল। আমার কথা কি ক্লিয়ার বোঝা যায় রঞ্জু? একটু দুই জনে জানাবে আমার কথা কি একদম ক্লিয়ার শোনা যায় না কোনো নেটের সমস্যা হচ্ছে? কি আপু আপনাদের দেশেও কালকে যাচ্ছি বিয়ে খাইতে, কি আপু আপনাদের? ও তাই, ও কোথায়? বগুড়া? বগুড়া বিয়ে খাইতে যাচ্ছ? ভালো তো, একা একা বিয়ে খাবা? ভাই বহুদিন থেকে বিয়ে বাড়ি খাওয়া দাওয়া দাওয়াত টাওয়াত খাই নাই, আফসোস। কারণ যখন তিনি বিদেশ আইছি তখন তিনি আত্মীয় স্বজনের বাড়ি বা বড় অনুষ্ঠান কোনোটাই খাই নাই এই পর্যন্ত। আল্লাহ যদি ভাগ্যে রাখে দেশে যদি কখনো যাই, তুমি যদি ভাগ্যে থাকে কারো অনুষ্ঠানে, তাহলে আসতে পারো। হ্যাঁ আপু শোনা যায়, কোনো সমস্যা হয় না। থ্যাংক ইউ মঞ্জু। রঞ্জু আর মঞ্জু চলে এসেছে, দুই না নাম সেম সেম। রঞ্জু আর মঞ্জু আমার লাইভে এসেছে আজকে, অসংখ্য ধন্যবাদ দুইজনকে, নাম সেম সেম। আপু আপনাকে একটা কথা বলতে চাই। তা হ্যাঁ কি বলো, সমস্যা নাই। নেগেটিভ হলে এখানে পুরো পজিটিভ হলে মেসেঞ্জ আছে করেন, তাহলে সমস্যা নেই। কারণ একটা কমিটির মাধ্যমেও কিছু কইলে হাজারো মানুষ দেখে লাইভের মাঝে, বাইরে কোনো কথা বলা যাবে না। যদি কাজের কোনো কথাবার্তা থাকে তাহলে বুঝতে পারো, সমস্যা নেই। তুমি যদি সুখী হও দাও আরো ব্যথা দাও, বেদনা আগুনে পোড়াও, বেদনা আগুনে পোড়াও। তোমার দেওয়া দুঃখে আমার যত পুরিব, ততই আমার সুখ বন্ধু, ততই আমার সুখ। যতদিন বাঁচি আমি এই শুধু চাইব, তুমি যেন কষ্ট না পাও, তুমি যেন কষ্ট না পাও। হ্যাঁ কথা ক্লিয়ার। থ্যাংক ইউ ভাইয়া। আপনি কি জানি বললেন, ভুলে গেছি। বললেন ভুলে গেছি। না না না, কেউ ভুলে যায় নাই। ভুলে যদি যাইতেন তাহলে আজকে আমার লাইভে আসতেন। ভুলে যায়নি, আসলে কাজের ব্যস্ততা, সারাদিন ক্লান্তি থাকি, 10 ঘন্টা একইভাবে কাজ করতে হয়, সেই জন্য কারোর সাথে যোগাযোগ আগের মতো নেই, বা কমেন্টের রিপ্লাইও ঠিক মতো দিতে পারি না টাইম ব্যাগরে। আমাদের 10টা ঘন্টা ডিউটি থাকি, একটানা ডিউটি করতে হয়, কাজ করে যেতে হয়, তখন আর মোবাইলের ধান্দা করা যায় না, কথার কাজ একসাথে হয় না। ফেসবুকটা হয়েছে আমার পার্সোনাল জিনিস, সেটা আমি ছুটির পরও করতে পারি, কোম্পানি কাজের সময় এটার কোনো অ্যালাও নেই। সেই জন্য কেউ যদি আমার মেসেঞ্জ আছে বা ইমোতে কেউ যদি কোনো ভয়েস পাঠায়, মেসেজ করে, আমি দেখতে পারি না। কারণ কি, আমি ওইটা মোবাইল হাতে নিয়ে ছুটির পরে তখন আমি সবাইকে রিপ্লাই করি। আপু আমাদের কবিগুলো কোথায় দেখি না তাদের? আপনার পাশে শুধু সাদা, ওটা কি দেখা যায়? ও এটা আর একটা বিল্ডিং এর দেওয়াল। আসলে এই জায়গাতে আসলে সবকিছু, এটা বাইরের দৃশ্য, এটা বাইরের দৃশ্য। ওই যে সাগর, ওই জায়গা সাগর, পাহাড়, বুঝছেন? এটা হলো আমাদের জর্ডান। আর আকাশ দেখতেছে সাদা আকাশ, এটা। বন্ধুরে দেখা দাও না, কথা কও না, রইলা কোন ধারে?
ও আমাদের কবিদের রাতে ডিউটি হচ্ছে, নাইট করতেছে, সেই জন্য আল্লাহ বাঁচে দিলে সামনে শুক্রবারের পর থেকে আবার তারা যুক্ত হয়ে যাবে, ডে আসবে। এখন তারা ডিউটি, ইয়ামিন ভাই ডিউটি, আমাদের নুরেল ভাই ডিউটিতে। নুরেল ভাইয়ের 9টা বাজে ছুটি হয়, সেই জন্য মানে তাদের সাথে আমার মিলে না। ইয়ামিন ভাইয়ের অনেক ফ্রেন্ড ফলোয়ার আসে আমার লাইভে, আর ইয়ামিন ভাইয়ের এখন বর্তমানে নাইট হচ্ছে, সেই জন্য। আপু সেখানে গরম কেমন? ও মাই গড, গরমের কথা বলছো? প্রচুর প্রচুর গরম, প্রচুর গরম, গরমের কথা বলা যাবে না। এই যে সন্ধ্যা লাগে গেছে, তার তাপমাত্রা সেই তাপমাত্রা, পুরা শরীর ঘামে যাইতেছে, বুঝছো? বলো তো, দেখি না, দেখলে তো বোঝা যায়। ও তাই, থ্যাংক ইউ। আমাদের রঞ্জু, একটা কবিতা লেখো তো, আমার নাম দিয়ে একটা কবিতা লেখো সুন্দর করে, হ্যাঁ? আর ততক্ষণে আমি একটা গান বলে ফেলি। সব লিয়েলে রে মৌলা, সব লিয়েলে, সব লিয়েলে রে মৌলা, সব লিয়েলে, আমার ভালোবাসা মানুষ আমায় ফিরা দে, আমার ভালোবাসা মানুষ আমায় ফিরা দে, সব লিয়েলে রে মৌলা, সব লিয়েলে, সব লিয়েলে রে মৌলা, সব লিয়ালে, আমার জীবন লিয়ালে রে মৌলা, ঘর লিয়ালে, সবার বিনিময়ে আমার ভালোবাসা মানুষটারে আমার ফিরে দে। মরণকালে মানুষ যেমন ছটবট করে, মরণকালে মানুষ যখন বাঁচার জন্য ছটবট করে, তেমনি আমার বন্ধুর লাগিয়া আমার মনটা তেমনি করে, সব লিয়েলে রে মৌলা, সব লিয়ালে, আমার ভালোবাসা মানুষ আমায় ফিরে দে। এখানে নেট আপু অনেক সমস্যা করে। ও রঞ্জুর ওখানে নেটে সমস্যা করে। হ্যাঁ ভাই, নেটের সাথে তো আর যুদ্ধ করা যাবে না, নেট থাকলে নেট সমস্যা করবে, এটা কোনো স্বাভাবিক, এটা কোনো ব্যাপার না, সমস্যা নেই। যতক্ষণ নেট চলবে ততক্ষণ থাকো, নেট সমস্যা করলে কোনো কিছু করার নেই ভাইয়া। নেট সবার জন্যই এমন করে, আমাদেরও নেটের জন্য সমস্যা করে। শুক্রবারে তো আমরা কিছুই করতে পারি না, শুক্রবারে ভিডিও পোস্ট করতে পারি না, ছবি পোস্ট করতে পারি না, এত নেটের সমস্যা শুক্রবার, কারণ সবাই বাসায় থাকি, সবার একসাথে মোবাইল চালানো পড়ে, শত শত মোবাইল। আর বিদেশের বাড়ি হলেও মোবাইলটাই সবচেয়ে কাছের বন্ধু, মোবাইল ছাড়া আর কিছুই নাই, সেই জন্যই মানে সমস্যা করে বেশি। জানতাম না প্রেম কারে বলে, তুই আমারে শিখাইলি, প্রেম প্রীতি শিখাইয়া কই গেলি রে, কই গেলি। বিদেশের বাড়ি ঝগড়া রে। মঞ্জু ইসলাম, রিনা বিবি মিষ্টি হাসি, মনটা করে আলো। রিনা বিবি মিষ্টি হাসে, মনটা করে আলো, তার ছোঁয়াতে সব ঝগড়া ছল, মূর্তি ভালো, একটুখানি মিষ্টি কথা, একটুখানি আদর, রিনা বিবি জড়িয়ে রাখে ভালোবাসার চাদর। ও মাই গড, এত সুন্দর কবিতা লিখছে মঞ্জু আমারে দিয়ে, ওরে মা গো মা, সে সুন্দর হয়েছে কবিতাটা। থ্যাংক ইউ, থ্যাংক ইউ মঞ্জুকে, অসংখ্য ধন্যবাদ এত সুন্দর একটা কবিতা উপহার দেওয়ার জন্য রিনা বিবিকে। রিনা বিবি দিয়ে একটা কবিতা লেখার জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ। লেখাপড়া করে যারা, গরু গাড়ি চড়ে তারা, লেখাপড়া করে না তারা কারো ভালোবাসা পায় না, এই তো কথা ঠিকই। দেখো আজকে লেখাপড়া করতেছো বলে এত সুন্দর সুন্দর কবিতা উপহার দিতে পারতেছো আপুকে, না হয়তো কি এত সুন্দর কবিতা শুনতে পারতাম, দেখতে পারতাম? কখনোই না।
রিনা বিবি মিষ্টি হাসি মনটা করে আলো, তার ছোঁয়াতে সব ঝগড়া ছড় মুহূর্তেই ভালো। একটুখানি মিষ্টি কথা একটুখানি আদর, রিনা বিবি জড়িয়ে রাখে ভালোবাসার চাদর। ভালো ভালো। আমার একটা ফ্রেন্ড আসার কথা ছিল লাইভে গান শোনানোর জন্য, ওয়াশিং খুবই কম থাকে, সেই জন্য মানে তাকে দাওয়াত দিলে ওয়াশিং কম থাকে তাহলে নিজের কাছে অনেক ইয়া লাগে। ভুলে যদি যাও তুমি এই আমাকে, পারবে না ভুলে যেতে স্মৃতিগুলোকে। কি আপু কি বলেন? হ্যাঁ, আমার একটা ভাইয়া ছিল, ভাইয়াটা অনেক সুন্দর গান পারতো। আসলে দাঁত ওয়াশিং কম থাকলে গান টানের যারা গান পারে তাদের নিয়ে আসলেও সমস্যা, কারণ ওয়াশিং কম থাকলে এটা নিজের কাছে কেমন লাগে। কি যেন নামটা ভুলে গেছি। লাইভে আসলে এটা সবার সাথে সরাসরি কথা হয়, সেই জন্য সারাদিন ক্লান্তিটা লাইভে বন্ধুদের ভালোবাসা কমেন্ট গুলো দেখলে মনটা ভরে যায়, সেই জন্য লাইভ করা। আসলে আমরা কোনো স্ট্যাটাস সেন্টার না, কাউকে ফুলের ভালোবাসা দিতে পারি না, সেই জন্য আমাদের লাইভ অনেক ওয়াচিং খুব সবসময় খুব কম থাকে, কারণ এখন মানুষ স্বার্থ ছাড়া কেউ কারো পাশে থাকে না। কারণ যতই আমরা যা কিছু করি, ছোট ছোট পরিবারের মানুষ খুবই কমই যায়। অসাধারণ সুন্দর লাগছে, থ্যাংক ইউ ভাইয়া, থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ। কি দিয়ে খাওয়া দাওয়া হলো? না, খাওয়া দাওয়া করি নাই এখনো, খাওয়া দাওয়া করবো, কারণ আগে আগে খাওয়া দাওয়া করলে না পরে আবার খিদা লাগে, সেই জন্য খাবো 8টার দিকে, 8:30টার দিকে খাতে যাবো। আমাদের সোহেল রানা চলে এসেছেন, অসংখ্য ধন্যবাদ প্রিয় ভাই। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম প্রিয় ভাই, কেমন আছেন? অসংখ্য ধন্যবাদ প্রিয় ভাই, ঠিক কথা বলছেন।